Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i japa pe kita ringan. Sendah jumpa kita i bas bahan PA Moria, tanggal 24 seh 30 Agustus 2025. E maka guna mpebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Bujur keleng atendu si tetap nemani geluh kami, Tuhan. Ate kami i bas paksa enda, mereken diri kami guna erlajar kerna katandu. Maka mindo kami alu meteruk ukur, kesandu si badia si nampati, gelah tambah pemeteh dingen pengertin kami, ngasup kami ngantusi kerna kata Tuhan, reh pentarna kami ndalani kegeluhen enda. I bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PA Moria ibuat erpalasken Pilipi 4 ayat 11 seh 13, alu tema ngasup ngalaken kerina keadaan. Alu tujun, gelah Moria si pemena nuriken penggejapen Paulus kerna erdame ras keadaan, si peduaken ncidahken dame erkiteken kinirsadanna ras Kristus. Kekelengen ni Tuhan, tema PA-nta e me ngasup ngalaken kerina keadaan. Adi lirik laguna nina, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan. Tuhan Yesus penolong dan sahabat, tetap percaya Tuhan setia." Kekelengen ni Tuhan, gundari enggo bulan Agustus. Ertina enggo 8 bulan sidalani tahun 2025, janah 4 bulan nari tahun 2025 enggo dung. Tentuna, kita seh i bas bulan Agustus enda saja, pasti enggo melala suka duka si lewati. Me bage? Ntah pe suka duka e paksana jadi sikerajangenta. Arah enda nuriken maka realita kegeluhen enda lit dua musim, antara suka ras duka. E maka adi erpalasken temanta ngataken ngasup ngalaken kerina keadaan, berarti baik musim suka ntah duka harus ngasup ngalakensa. Secara manusia, ngalaken situasi bagi ukur, bahkan kejadin e terjadi secara kerempeten pe, ngasup kita ngalakensa. Artina ngalaken situasi si bagi ukur e hal si gampang. Tapi ngalaken situasi si la bagi ukur e me si berat. Mesera. Adi banci la padah min terjadi. Adi banci happy-happy saja, enjoy-enjoy saja kegeluhen enda. Bagem pola pikirta selaku manusia. E maka sekali jadi, lit dua kalak anak dilaki, paksana man buah anggur. E maka nina si A ngerana, "Ntebu kal buah anggur e me?" E maka nina si B ngaloi, "Memang, tapi melala kal bijina." E maka janah erdalan menuju ku taman, nina ka si A, "Eh, nin min bunga mawar ah, mejile kal me." E maka nina si B ngaloi, "Eh, melala duri, mesui kena durina." Erkiteken paksa si e cuaca melas, e maka singgah me ia duana ku kede guna nukur inemen. Maka paksa enggo minum piga-piga teguk, nina me si B ngerana, "Inemenku enggo keris tengah." Tapi minter nina si A ngaloi, "Inemenku lit denga setengah." Arah cerita enda nuriken maka si A fokus pemikirenna ku positif. Tapi si B fokus pemikirenna ku negatif. E maka pemikiran si positif memancarkan ranan si mehuli, malem ate begisa, erbansa kita termotivasi ras mabai kita bersyukur. E maka pemikiran positif menghasilkan tindakan yang positif. Tapi sebaliknya, pemikiran si negatif memancarkan ranan si mematahkan ras mengeluh. E maka pemikiran negatif menghasilkan tindakan yang negatif. E maka arah cerita enda, coba sikoreksi dirinta. Tipe si apai nge kita? Si A nge ntah si B? E maka, arah PA Moria enda, kita dibekali gelah ngasup ngalaken kerina keadaan dingen ngasup merespon keadaan secara positif. Maka perlu kal kita erlajar arah pengalaman kegeluhen Rasul Paulus erpalasken Filipi 4 ayat 11 seh 13. Perpulungen Filipi e me perpulungen si ipanteki Paulus si pemena i Eropa, provinsi Roma i Makedonia. Rasul Paulus nulis surat man perpulungen Filipi, paksa Rasul Paulus ipenjara. Rasul Paulus ipenjara erkiteken lit teman-teman sapih Kristen ngelawan Rasul Paulus, bage pe erkiteken lit pengajaren-pengajaren si papak i tengah-tengah perpulungen Filipi. Tapi sekali pe Rasul Paulus i bas penjara, tapi Rasul Paulus tetap encidahken keriahen ukurna ras kinitekenna man perpulungen Filipi. E maka terkhusus Filipi 4 ayat 11 seh 13, e me nuriken kerna Rasul Paulus ngataken bujur man perpulungen Filipi, erkiteken perpulungen Filipi mulihken mereken penampat man Rasul Paulus si paksana ringan i bas penjara. Memang perpulungen Filipi rusur muat bagin nampati Rasul Paulus i bas erberita si meriah. E maka, i bas perpulungen Filipi mulihken mereken penampat man Rasul Paulus, maka nina Rasul Paulus, "Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari guna mperdiateken aku." Arah ranan Rasul Paulus enda terkesan perpulungen Filipi enggo ndekah la mereken penampat man Rasul Paulus. Tapi i bas situasi e labo maksud Rasul Paulus ngataken maka perpulungen Filipi sama sekali la mediate nandangi Rasul Paulus. Tapi erkiteken lanai kin lit kesempaten. E maka i bas situasi e, la lit morah-morah Rasul Paulus man perpulungen Filipi. Ertina, la gia lit pemere perpulungen Filipi, la erbansa Rasul Paulus sedih dingen morah. Janah i bas lit pe pemere perpulungen Filipi ialoken Rasul Paulus, janah ikatakenna bujur man perpulungen Filipi. Si e terjadi erkiteken Rasul Paulus enggo erlajar mencukupkan diri arah kai si lit i bas ia. E maka enggo ieteh Rasul Paulus uga nggeluh i bas kekurangen, bage pe uga nggeluh i bas kelebihen. E maka i bas situasi melihe ntah besur, i bas situasi kekurangen ntah kelebihen, Rasul Paulus tetap malem atena. Artina Rasul Paulus menjalani hidup sederhana. E maka informasi man banta, mampu menyeimbangkan hidup i bas paksa kekurangen ras paksa kelebihen, e igelari sophron. Janah rahasia di balik si e maka Rasul Paulus banci sophron, e me erkiteken persadanna ras Kristus. E maka nina Rasul Paulus, "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Jadi, Rasul Paulus ngasup erdame ras keadaan, ngasup ngalaken kerina keadaan, i bas situasi keadaan ngasup hidup sederhana, la mengeluh justru bersyukur, la berpikir negatif justru berpikir positif, la jadi beban justru menjadi berkat, erkiteken persadan Rasul Paulus ras Kristus. E maka Kristus me si jadi kekuatan Rasul Paulus, seh maka ia ngasup ngalaken kerina keadaan. E maka, bagi kam selaku Moria, nande ingan tertande yang doa si la ngenca mengemban perbebenna sendiri, tapi ikut pe mengemban perbeben anggota jabu. E maka mbue tanggung jawab Moria, tanggung jawab nande i bas tengah jabu. E maka gelah tetap banci jadi Wonder Woman, wanita kuat, wanita tangguh, sehat jasmani, sehat rohani, ngasup ngalaken kerina keadaan, pererat hubungen ras Dibata. Jangan kasih kendor. Jenari engkai maka kita harus ngasup ngalaken kerina keadaan? Si pemena, erkiteken Tuhan Dibata la pernah nadingken kita. Sebab Dibata erpadan, "Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman." E maka perbeben ras pasu-pasu Dibata e sepaket. Si peduaken, perbeben e menyeluruh, ertina kerina manusia erbebe dengan perbebenna masing-masing. Si peteluken, kegeluhen enda erpaksa-paksa, silih berganti, la kekal. Ertina kai pe si terjadi pasti lit tampukna. Si peempatken, di balik perbeben e lit pelajaran berharga si ngajarken kita semakin dewasa, semakin kuat, bahkan perbeben e jadi dalanta iapuli guna ngapuli. E maka bagi istilah Karo ngataken, uga gendangna bage endekken, uga litna bage riahken. Ertina jalani proses tanpa protes. Memang labo gampang, tapi adi siandalken Tuhan, kerinana pasti baik-baik saja. E maka ngasup ngalaken kerina keadaan maksudna ngasup ngalaken situasi bagi ukur ras la bagi ukur. E maka lit i je semangat, kinigenggengen, berpikir positif, bersyukur, erdame ras diri sendiri ras keadaan, hidup sederhana, setia di proses, erkemalangen man Tuhan. E maka mari tetap kita ora et labora. Amin. Ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, ipersingeti kami arah kataNdu gelah kami ngasup ngalaken kerina keadaan. Janah arah kataNdu kami enggo erlajar cara gelah kami ngasup ngalaken kerina keadaan, erkemalangen man Tuhan. Sampati kami Tuhan, janah pengasup kami jadi pelaku firman Tuhan, si katawari paksa pe mengandalken Tuhan i bas kegeluhen kami. Terpujilah Tuhan, serasa lalap, i bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati PA Moria, Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.